Kalau tenggorokan mulai nggak enak, cobain Gurafit aja, lega alami, nyaman sepanjang hari. Madu Gurafit adalah solusi alami yang terbuat dari madu murni, jahe, jeruk nipis, dan bahan herbal pilihan. Madu Gurafit dapat membantu melegakan tenggorokan dan mengatasi batuk tanpa efek samping yang berbahaya. Dengan kandungan bahan-bahan alami yang berkualitas, madu Gurafit aman untuk dikonsumsi oleh semua kalangan. Produk ini sudah terdaftar BPOM dan bersertifikat halal. Redakan batuk, legakan nafas, dan tenggorokan gatal dengan madu Gurafit. Yuk cobain madu Gurafit hari ini dan rasakan manfaatnya. Untuk pemesanan madu Gurafit, bisa klik keranjang di bawah ini, atau bisa juga beli di apotik dan toko herbal terdekat di kotamu.